poète du clocher, qu'il soit la tour massive ou la flèche effilée, portant la lourde cloche ou le gai carillon, les sanchoirs où jetant les sons à la volée, sur les toits de la ville ou les blés du sillon, dans l'azur ou la brume, étincelant ou sombre, qu'une grande cypresse ses contreforts, ou qu'en un blanc village il ne donne un peu d'ombre, qu'à l'étroit cimetière où dorment les chers morts, qu'il s'étage en couronne ou s'arrondisse en dôme, ogival ou roman, normand ou bourguignon, qu'il bourdonne avec sens ou rêve avec Vendôme, riche ou pauvre, humble ou fier, glorieux ou son nom. Surtout s'il est très vieux, croulant une ruine, dressant tout un jardin sur ses murs de granit, fleuri dans chaque joint tenant une racine, chantant dans chaque fente abritant quelque nid. Aimons notre clocher, soyons frères des cloches, sachant en pénétrer les puissantes douceurs, et puis lançons nos voix, frappons l'écho des roches, poètes du clocher, sonnons comme nos sœurs. Le beffroi les retient. Nous, dont le vol est libre, nous jetterons plus loin les notes dans les vents. Que dans nos voix la leur se reconnaisse et vibre, soyons leur voix errante au milieu des vivants. Qu'elle aille triste, ou gaie, ou grave, ou faible, ou forte, ignorée ou suivie et fêtée au retour, au plus humble parfois la plus belle, qu'importe, et que sa sœur de bronze en tressaille en sa tour. Aimons notre clocher, son ombre est la meilleure, seul point fixe pour nous du monde où nous errons. Voix du clocher natal, voix de la première heure, emportons-en l'écho partout où nous irons. Que son murmure éteint se prolonge en nous-mêmes, qu'il soit d'autant plus cher qu'il sera plus lointain. Aimons notre clocher, donnons-lui des poèmes, et rendons-lui, le soir, son hymne du matin.